sakya. Idir itay nga ikanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iraman tayo ti kararag tayo, ti successful board examination ni Rochelle Watang, ni Ceci, ni Camille Cadasio, kastamot ni Charlson Patilaw. Iraman tayo mati speedy recovery ni Wilson Paminyalagaw. Kakabsat ti pamati tayo, iso ti poon, ti namnama, ken bilag tayo. No addaan tayo tinauneg nga pamati, ti Diyos di na tayo baybayan. Uray pinudumteng dagiti pakasuutan, dagiti pakariribukan, ken panubok iti biyag. Ti pamati tayo, tikit kitaan ti Diyos, tada tayo kukuana. Agkamatalit tayo nga rod iti Diyos. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti dahito na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Datay amin kuna tayo, agkon pisarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu nga agpakpakaasi akin Santa Maria nga agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasid akuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Ito'y nagkakapya kadagiti tattawa na rin pagtibanagnak na kanda imo
tinaindaklan na dayag mo. Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sa maman na kabal namin, kat sika po ni Jesu Kristo, bugoktungan Diyos sa Cordero ti Diyos, kenanak ni Ama, gloria iti Diyos, iti gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sikamangika, kadagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami, kasyan na kami. Sikamangika, kadagiti basbasul ti lubong, awate kadaytoy, arararaumi, ket sika sitututawini, makanawan ti Ama, kasyan na kami, kasyan na kami. Iti kangatuan, gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yata'y siksikang o Jesu Kristo kami nasantuan. Siksikang ako, siksikan di kagatuan, ititipuyong ni Espiritu Santo, ket iti gloria iti Diyos Amamen, gloria iti Diyos, iti kangatuan, gloria iti Diyos, iti kangatuan, gloria iti Diyos, iti kangatuan, gloria iti Diyos, iti kangatuan. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, ti panagayat mo kada kami, laplapusanan na dagiti namnama ken tarigagay mi. Ipaay mo kada si bubuslon takaasim, pakawanem dagiti basbasol mi, ket inayon mo pay nga ited, ti saan mi aturdan adawaten. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Habakuk. O Apo, kasanupay kabayag ti panagdawat ko iti tulong mo, sakbay nga ipangagnak, ken isalakan na kami iti kinaranggas.
Apay nga ipakitam kanyak ti adu arigat ken kinadakes. Nalikmutak ti panakadadael ken kinaranggas. Adda panagaapa ken panagriringgor iti amin a lugar. Daytoy ti sungbat ti Apo kanyak. Isurat mo iti tapi adamili ti ipakaamok ken ka tapno nalaka abasaen. Isurat mo agsipud tadipay dimteng ti tiyempo a mapasamak. Ngem dandanin dumteng ti tiyempo, ket mapasamak tu ti pakitak ken ka. Kasla mabayag ti ay na, ngem urayem. Awan dua-dua ang mapasamak iti tiyempo nga inkadeng ko, ket saan tu nga agtaktak. Saan tu ang makalasat dagiti managdakdakes. Ngem agbiag tu dagiti nalinteg, agsipud tanapudnuda iti Diyos. Ti sao ti Apo. Itanga aldaw, denggen nyo ti ibagana, saan kayo ngagsuksukir. Umay kayo ket idaydayaw tayo ti Apo. Ipaayan tayo ti naragsak adiri ti bato, amang salaknib ken mangisalakan kada tayo. Dumatag tayo ti sangwanan na, ket agyaman tayo. Umay kayo agparintumeng tayo iti sakaanan na, ket agdaydayaw tayo ken kuana. Agrukbab tayo ti Apo an namarswa kada tayo. Iso ti Diyos tayo, datayo ti tattao na, ti arban ngay aywanan na. Itangal daw, denggan yu ti ibagana, saan kayo ngagsuksukir. Akas iti naramid dagiti ammayo ijay meriba. Iti daydi nga aldaw iti kaadada ijay masa. Sinuotdak sa jay ket pinadasdak. Idinto ta nakita dati naramid ko ngagpaay kadakwada. Ti may basa na adaw ti may kadwa surat ni San Pablo ken ni Timoteo. Ipalagip ko a parangrangin ti sugat nga inted ti Dios iti patay ko dagiti imak ken ka. Ta saan nga ti espiritu ti kinatakrot ti inted kada kayo ti Dios. No di ket ti espiritu amang ted kada kayo iti panakabalin. Ayat ken kinamanagtipel. Ngarod, di ka agbain amang saksi iti Apo tayo. Saan nakmet nga ibain abalod nak. Makipagsagaba ka kiti nga po iti naimbag adamag. Kas mayan nurot iti pigsa nga inted ti Diyos. Surutem akas pagwadan dagiti insuro ken ka, ket agtaeng ka iti pamati ken ayat, ako kwa tayo ti panakimaymaysa tayo ken ni Kristo Jesus. Babaen ti bilig ti Espiritu Santo nga agtaeng kada tayo. Salwadam anaimbag dagiti natanok abanag anay talek ken ka. Ti sao ti Apo. Sila angkat panpanunot mi ikatemet wadwangi sisasagana kamadungen intay amin ikanta Alleluia Alleluia intay amin ikanta Alleluia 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 ipakitang kada kami iputno adalan di kayat mo Surutan mi ket di nakamabaybayan intay amin Kanta Alleluia Alleluia
Apo at dako makada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus, kinuna dagiti apostoles iti Apo, pabilgem ti pammati mi. Nadda pammati yo akas kadakkel ti bukal ti mustasa insong bat ti Apo. Mabalinyo ako na iti daytoy akayo asikumoro. Bagutem ti bagim, ket imulam iti taaw. Ket agtulnog to kada kayo. Kas pangarigan maysa kada kayo ti adda adipen na nga agar-arado wenno agay aywan kadagiti karnero. Ket sumangpet nga aggapo iti talon kunam kadiken kuana. Darasem ti umay, darasem ta umay kamanganen. Saan? Kunam ket diken kuana isaganam ti pangrabiik sa kanto agsukat nga agserbi kanyak bayat ti pannangan ko. Kalpasan na mabalin monton ti mangan. Masapul aya nga agyaman ka iti adipen gapo ti panagtungpalda iti naibilin. Saan? Kastamet kada kayo. No naarami diyon amin a naibilin kada kayo, kunayo, adipen kami laeng, inaramid mi laeng ti pagrebbingan mi. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Sabsabali dagitoy ay bisita tayo tatta. At taga Gabor City, Gaborsor City, Santa Cruz. Ada taga Palawan, all the way from Palawan, palakpakan tayo man ida, Apo, welcome. Ada na inayon, dagitoy regular nga taga Bangged, ada nakitak nga na inayon tatay. Nyapay, dagiti naggap-gapuan ti Dadduma. Welcome kayo lata. Mula Batanes hanggang Hulo. Palawan aging gana ubog. Madi kayo pa, basta da ubog lata mo niya. Kadagitay makijojoin ti online masses tayo. Abroad. Amin-amin nga outside Philippines. Kablaawan da kay manlaangan tapno malpasen ka da kami mamut Apo kunada ka no iyon nyo merit ko amin nga agkom-comment malumton di tayo mo lamalpasen niya. Welcome na niya mga luglugar ti ay adda barbarong arup-rupat ti Apo ibagayon ton madamdaman no naggap-gapuan nyo nasayaat umay kayo mayo siguro kitaan da ito'y dandani mapinturan dandani malpasen nga madda pa sa bali na pinpintas. Adun to pa iti maikabil dito'y sides na. Ket pagbalinan tayo, ipalubos ti Apo, ken babaan ti panulong ti Apo, babalin nga daytay balay nga talaga nga pagkararagan niya. Hanlang nga pagpipicturan at ano umay kayo, di kami aglulwalo, data maagsilsilpi ti obrayo. Ati aglualo ti umay tay kuan dito'y agbalin nga balay napintas nga balay pagkararagan niya. Okay. Siguro na the Facebook idi panawanan ti di pan nakaisurat ti libro ni Habakuk. Our first reading. Trending ko masiguro met daytoy surat na. Kaladikal man napangkam nagmisa di may nga binunyagak ti Sitio ken Balbin. Daday jay Sitio da ke Balbin amin nga apelyido da iso nga Sitio ken Balbin kunak. Nakakita akti mula ay haan nga mula nagtubong kaslaruot. Kadagitay la rich kids ka hangkay nga bumibiyang kunak kaadumo nakibiyang anjak ammo data father ka rich kid ka nga road. Kaya mo thousands ti engagement na nagbalin nga trending. Bilagot lagaya sidsidami da bilagot idi ngam da kayo nga hanga makaammo ala ka pasensya kayon ta longganisa kada to seno mati sidsidayo. Siguro na the Facebook man ni Habakuk idin sikat anya ti kunana usto dati kararag na very timely kumakanya tayo na ibagay ito'y madama nga sitwasyon tayo anya ti kunan ni Habakuk. Apo kasanupay ti kabayag ti panagdawat ko iti tulong mo sakbay nga ipangagnak.
Isalakan na kami iti kinaranggas. Apay nga ipakitam, tirigat kin kinadakes, kunana ni Habakuk. Nalikmot kami ti panakadadail kinaranggas. Panagaapa, panagriringgor iti amin a lugar. Iti panawon ni Habakuk, isumat laeng tata. Nakaadado nga issues tayo, national issues. Dagtan, nagitaan, flood control, adda amin ang Allah, agaapa da jayan, aglilin na ing da jayan. No kumano, agbuya ka ka, anya ti o ibagbagatay ti panunot tayon, makauman. Makabanugan nga iso ti pampanunutan. Hantay mo maliklikan, agsasaruno nga bagyo. Di tayo mo makontrol. Addan to maururam, addan to nagangganad. Addaman nang ibaga nga magangganad tayo tuyan. Adda nagsaludsod kanyak, apo niya ti panagkunam datoy, impadtuda nga gangganad. Kaapong man nga asin ni Apo Diyos, di jala ti umuna nga ibagak, no kaya na nga, haan nga ituloy, mabalin. No kaya't na nga ituloy, awan mabalin tayo. Ngam ti salsaludsudan na gamin ditoy, uray ni Habakuk. Idi imbaga na da itoy, anya ti kuna ti Diyos keng kuana, naparikmutanak iti kinaranggas kunana. Uray magkada tayo. At kunakon, ala, danto gubgubat, dagiti mangidaulo kada tayo, uram, gangganad, bagyo, uyak nga may ikat, chismusa nga kaaruba, napalawlawan tayo nga rod. Anya ti ko na ti Apo, isurat mo iti tapi, hanyo man amo ti tapin, amuyot tapi. Nga haan nga talaga. Kipit nga bato. Ipakaamuking ka, tapno nalaka ang mabasa, isurat mo agsipod, tadipay dimteng ti tiyempo ang mapasamak, kunana. Ngam danda ni dumteng ti tiyempo, ken mapasamak to ti ipakitaking ka. Kunana ni, kasla mabayag tiya ay nangam orayam. The same prayer, isumot la di kararag tayo, Apo akas ano aya nga agsardeng ti gulo dito ilubong mi. Apo ka ano aya nga agtal na ti lubong mi. Awan dua-dua ang mapasamak kunana iti tiyempo nga ikadeng ko, kat saan nga agtaktak. Kan inya ti kunana, saan to ang makalasat dagiti managdakdakes ngam agbyag to dagiti nalinteg, agsipod, tanapudnoda, iti Diyos. Agbyag to dagiti nalinteg, agsipod, tanapudnoda, iti Diyos. Anya ti ibagbaga na dito kakabsat, uray pa'y idiimon una, addan didigra. No layos ti kung kunatay ti tataga po ti flood control. Malagip yun, layos ni Noe. Umutaon saan, hello, Apo kagawad malagip mo. Adda ka iden. Layos ni Noe. Nagdakkelan, dinalusan na amin. Dagiti sukir, nalmusda. Dagiti namatikin ni Noe, isuda ti na isalakan iti daong isong ano, agreklamo tayo kadagiti mapaspasamak tataadda idin. Nabayagan nga addan. Agpapada tay laeng. Ngam ti salsaludsuden na, kasla dagiti sa santo tayo, anya tinapasamak uray adda sakit, uray adda didigra, isuda, nagtalinaed ti pamati da kini Apo Diyos. Haanda nga nagpaabak. Iso nga sinaludsod dagiti adalan, Apo pabilgam ti pamati mi. Pabilgam ti pamati mi. Haan nga, ti kararag ngamin kanya tayo no daduma ka, haan nga kasla dagiti kararag dagiti apostoles, pabilgam ti pamati mi, di ko mati dapat akararag tayo. Anya mo ti kararag tayo ngamin. Apo awang ko maagsaksakit. Imposible adata. Awang ko mati matay, ay napunno tayo mo ti lubungan Awang ko mati umay nga problema. Agbagtit tayo awang problema. Awang ko matirigat. Kasano nga awan tirigat? Nanipod pa idi addadaytan. Baliktad nga min di kararag no dadduma. Anya ti kararag tayo. Apo ikan nakamti pamati. Apaya, uray aggugubat, uray magangganad, uray dumteng dagitoy. Ti kararag min no mabalbalin. Kay ikatem ngam haang ko mga magunggon di pamati. Anya ti kamalitay nga tao.
No imay ti pan nakasubok, nag-give up ta narabaw di pamati. Ang kas pangarigan ko nagdakkel de ta isyon. Presidente yo, adan to maka Duterte, adan to maka Marcos. Dagitay mo't may nga bangir, kasla isudad jayon, itid da biyag da jayon, agpakamatay dan gapo dyan, agpakamatay dan. Tisaludsod, si asin no ka, urisin no agtugtugaw. Adda ka di pamatim. Kayam ka di nga ibiyag ta katataom, surutem ka di kinapod no uray no inya mapaspasamak. Do not ask for an easy life kuna na day jay. Haan tayo nga agdawat, itinanam ay nga biyag. Numabalbalin, iliklik na tayo, ikan na tayo mat atigin awa, ngam tikararag tayo, no dumteng dagito, ikan na kami tinaunag, ikan na kami ti andor, ikan na kami iti anos. Daya ti rumbang nga attitude tayo. Apayang amin, tinamnama, ken tarigagay iti biyag, agga po iti pamati. Awan sa taon, hello. Tinamnama, ken tarigagay iti biyag, agga po itinaunag apamati. Para kanya, kalakaan nga pa nang i-explain. Apay nga agraep ka. Amoy agraep? Haan? Apay nga agraep ka. Namnamaem, nga deja iraep mo, agdawa, apitem to, that is pamati, aramidem, agmula ka, deja ti aramid ti tao, abunwam, ispriyam, tanamnamaem nga agbunga. Ngam no ti pamatim ka, agraepak, matungron tumlaeng, baybay amon, naabak ka. Kasjay ti biyag. Kas pangarigan ko apay nga agpaaramid tayo ti napintas nga simbahan, namnamaan tayo nga manangaasin na po Diyos, balay kapag kararagan, ngam no ti pamati tayo ka, aggang ganag tumlaeng ka marsuod. Nga naabak day jay. Apay nga isak sakripisyo, dagiti daduma, nga dadati abroad, kaasi da piman, naiyadayo dati pamilya, apaya barbaring, no maiyangat, di jay pamilya da, agpabasa da nga nasaya, at da vision da, umangat tumat, ti lakamon dagiti anak da, di babaen ti pamati da nga, at dagaraw ni Apo Diyos, jay tartarigagayan, ken jay kayat da nga mapasamak, vision da, adda naggapo pamati di nga kabailan da. Dahil ti paggapuan ti pamati. Apaya nga agagas ka, no, agsakit ka. Patyam garod nga, maagasang ka, haan? Dandanik pa'y patyam nga, haan nga kayat ni Apo Diyos nga agasan, dahil ito'y sakit kon. Ag-akseptarik sapay nga kastoy da ito'y boses kon. Kaslamat, ada trumpa na dati, kaslamat, tulang dati boses kon, nabayagan, karkarara ko, apo no kayat mo nga ikatimon. Uray mo dagiti sa santo. Amuyo dagiti sa santo. Nagado ti nagsasanto, nagsaksakit da, haampay nga inagasan ni Apo Diyos. Saint Teresa of the Child Jesus, Santa Teresa de Jesus, ubing simrek ti kumbento, tuberculosis, dagoy uyak dagtibtibi, aging gana nga natay, haan na nga inagasan. Santa Teresa de Avila, asma, angkit, aging gana nga nagsaksakit, agraman saka na, agrunot sa payan. Ngamaanda nga naupay. Ni San Pablo, amoy ni San Pablo, adakisiw na. Agangkit kin kisiw sa. Hana siguro na damag ang alutiit ti kwa. Ti ituno nga alutiit, ti agas ti angkit. Awang nga ta alutiit ijay. Ngam anya ti kunana, uray di sakit. No iso, ti rason nga ipakumbabanak ti Diyos, ipababanak tapno haanak nga tumangsit. No iso ti rason nga haanak nga agpakumbaba, awatek nga addaan pamati. Tapno laeng sumurutak iti pagayatan na dahi tati kinapakumbaba. Amoyo ti Pampanga, sino kadagiti at taga Pampanga kanyayo, adamo nga tamakaawat. Kuna dahi jay padi nga may isang nang host kanya may iditi Seminarians Network, seminarista akpay laeng idi. Alam nyo brothers, kunana, before dahi tanga dahi bulkan anya pinatubo, sakbay da nga nagaburan, napuutan nyo dahi jay, nawamot tao. Napuutan nyo kunana,
sustainable ti pampangga kunana. Napintas ti talunan mi ti pagay, napipintas dagiti fisheries mi, ti gulay mi nagpintas, pagtaraknan, uray no awan ti other provinces, agbiag kami. Dayta ti mentality mi kunana. Dayta ti biag mi idin, kaya mi. Iso kunana, ngam imbaga na mo laang, may pagkayabang kami, kunana. Hanggang ngayon, kunana. Anya di pagyabang mi, pagkain, talaga no agluto ti pampangginyo, nagimas, nagado dyan sa Canada. Ngam kunana, dayta nga kinapasaw kunana, dayta nga kinayabang, kami ang tinamaan ng abo, iso dayjay lahar, na gaburanda, binalbaliwan na dayjay sistema. Kasi sometimes, no daduma, kastoy ti aramiden ni Apo Diyos, tapno agsubli tayo keng kuana, iso daytoy, itid na dagitoy. Haan na nga ibaga nga, no daduma, ibilang tayo nga dosa, ngam no daduma, dayta nga dosa, panakadalos. Tapno agtalinaad tayo nga napakumbaba, tapno agdalat na pamati tayo ken ni Apo Diyos. No kayam nga pagbiyagan day tamula mo, day tapagay mo nga awan tinalis ni Apo Diyosen, congratulations. Ngam agrelay kan tulat ta kamaudyanan na iti grasya ni Apo Diyos. Dayjay ti salsalud-suden na nga paunagam ti pamati mi. Haan ulitek, haan tayo nga dumawat, itinanam ay nga biyag, no di babaan ti pamati, uray no adda panubok, uray no adda riribok, uray no adda didigra iti biyag tayo, no adda pampanunutan, babaan ti pamati, adda masabayan dagiti ubing tayo. Makaalot-ot kaminto kada ito'y nga rigat nga pagsubsubukan mi, dayta tinaunag nga pamati. Si asino ka, uray adda dagitoy, no adda tatalek mo kin ni Apo Diyos na pintas. Kano ti daw-dawatan tayo ngamin ka, ulitek, awan ti sakit, awan ti didigra, nasaya at amin nga apit mi adu nga makan no nabarayuboy ti inted na kada tayo awanan nalipatan tayo ni Apo Diyosen. Sigurado no nabarayuboy ti impain na kada tayo no dadduma maawanan ni Apo Dios iti biag tayon. Iso nga no dadduma dagitoy pannakilangan metlaeng ni Apo Dios. Kamaudyanan na anya kaditi tartari gagayan tayo. Anya dagiti balak tayo iti biag. Makaginawa ko basit Apo. No adda pamatim, aggaraw ka, DJ pampanunutam, DJ tarigagay mo, DJ vision mo, matungpal. Nang rugi iti pamati dayta. Ngam no may sala panubok ka na upay ka, adu ti kasjay piman. May sa nga panubok ka, ag-give up dan. Kalati feeling dan ka, kaslasyak amin tinagtupakan ti lubong haan. Ado tinarigrigat ti pagdadaanan na ngam nagtalinaed da na pudno gaputan na pigsa ti pamati da. Nasaludsuden tay manen. Apay nga addatay ditoy. Dagiti tartari gagayan tayo iti biag. Apay nga addatay ditoy. Ngamin adda pamati tayo. Nga itidnan to dagiti kasapulan tayo. Adda pamati tayo. Nga uray ti didigra isalakan na tayo. Inururay tayo dayta kunana signal number 5 nga bagyo. Uray siya nga pa di madanaganak. Anya ti kunak kararag. Kasi na po Diyos unahan awan unay ti nadangran awan unay ti nakaro. Taapaya uray to pa di allawig idi addada di baybay ka pinagsardeng na. Kabaulan na nga aramiden. Adda ka di pa nagbalbaliw uray ti gimong mabalin. Anya tinamnama tayo. Amuyo kakabsat, idi nandi po nagpadi akon kada idi seminarista ak. Ti kanayon nga apostolate mi tunggal eleksyon, agkarkararag kami. Anya dayta, pilyon tay nasaysayahat nga mangidaulo. Dagiti dynasty nga han nga kuhakon, kunami idi. Nga maginggana nga nagsurrender kami, awam mapaspasamak. Nako, korupsyon ko natayo ka, awam mo lata. No nanggag mo ta DPWH din ka amom latan. Ngam ti pampanunutek lata addan to latta panakibiyang ni Apo Dios. Addan to latta panaggaraw ti Dios. Kitaan nyo, idi ka no sikatan agsalala ti budotsen, mangikabil meten, nagado ti tarpulinan imbutos yumeten. Tatan no mabalbalin handa mga baken, apaya adda panakibiyang ni Apo Dios.
Apay nga adda mga abak nga ordinaryo nga tao ure dakkel nga tao di banggaan dan apaya adda pan nakibiyang ni Apo Dios. Apaya nga rumor dagiti anomalya barbaring no daytoy wagas ti Dios nga mangdalos kada tayo. Isu nga hantay lat ta maawanan tinamnama. Pamati isu ti mangted tinamnama iti tartari gagayan tayo. Tano awan di pamati isu di jay maksayan di aksyon tayo. Katatati niya, nagpintas nga ibagana kada tayo, ti kararag, apo, ikan na kam kuma, paunagam ti pamati tayo. Kasano nga mapaunag ti pamati? Constant practice, prayer. Iti agmalmalim ko makaamin nga aramidem ka para kin ni Apo Diyos. Uray no anya ti aramidem, uray no anya ti aktibidades mo ti inaldaw, idaton ko ken kaapo. No kanayon mong aramidem dayta, umunag ti pam kaslamod la kumaa agay ayam ti basketball agay ayam nga ag tennis damor nga agay ayam ka lumalaing ka kasdi mo ti kararag no sakal ag kararag met no mayat tatagtaga inep mo uleg nga kinamat ti pade inya ti anunsyo na tayaan yon tumangatan dayjay ti karkarara awanen dapat amin si kakararag umunag dumakkel ti pamati. Iti parokya tayo, anya ti vision tayo. Iti pampamilya tayo, anya tarigagay tayo. Iti sisa tayo, anya dagiti tartarigagayan tayo. No addaan ti pamati, agbalin di tarigagayan nga pumudno. Iso nga naunag nga pamati, iso ti tulbag ti amin tayo. Laluan tayo ti mamatiak. Mamatiak iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo an Jesucristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos a nagtao diti Diyos. Silaw a nagtao diti silaw. Napaypayso a Diyos. A nagtao tinapaypayso a Diyos. Naiyanak. Ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao. Kastamet a nailansay ti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti maikatlong nga aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti amin. Kasi dadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa abot. Pakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat intay ko mararag iti Diyos nga ama tayo, tapno bangaran na dagiti nakapoy ti panagpuspuso na, ken tapno ipaay na ti pannakaisalakan kadagiti amin na makasapul unay ti tulong na, iti tunggal panggep ko na tayo, apo denggem dagiti tattaom. Para iti sapasap nga iglesia, tapno masarakan amin a pagilian, tinapaypayso a pamati, babaen ti pannilaw ni Apo Jesucristo, ti mangisalakan kada tayo, dawaten tay ti Apo. Para kadagiti gobyerno, ti amin a pagilian, tapno babaen ti grasya nga inted ti Diyos. Malukoy da kumang nga agserbi, para iti pagsayaatan ti kaadwan, dawaten tay ti Apo. Para kadagiti biktima ti gubat,
gingined, riribok ken amin akita ti panakaidadanes. Tapno babaen ti panagsagabada, dumngeg kuma iti pamati da ti Diyos, dawaten tayo ti Apo. Para kadagiti masakit, tapno agserbi kuma dagiti adu, nga rigat da, apakay gapuan ti panakaisalakan da, dawaten tayo ti Apo. Para kadatay amin, tapno masarakan tay kuma, ti maysa arumbeng, ken makagunguna apag sapulan. Dawaten tay ti Apo. Agulimat tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati kararagan dagiti kakabsat tayo adim mawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo denggam dagiti tattaom. Diyos nga amami, papigsaem kad ti pamati mi kan ti panagtungpal mi iti pagayatam. Endingam dagiti kararag mi ket ipaay mo dagiti adu akasapulan mi akas gimong amangin na maken ka gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Ingkay mo kadakang Apo, dinadyosan ngayat mo. Biyag mo tinanubot kada kami, darambagin mi daidaton misa. Ay kumatamay kari, dagito'y asagot mi. Nagtaot kang kan puspuso mi, tuyayat ken ka isagot mi. Impaay mo kadakam Apo, dinadyosan ngayat mo. Biyag mo tinanubot kada kami, darambagim mi daidaton mi. Naglakam kam amin tiragsam, yamanin kam iebkas. Sagot mi tinapay ken arak, nanumungem na puanti ayan. Impaay mo kadakam Apo, dinadyosan ngayat mo. Biyag mo tinanubot kada kami, darambagin mi daidaton mi. Barua biyag tin kam inawat, ragsak mi di agresak. Manayat mang tedmet bang ardul kararwak. Impaay mo kadakam Apo, dinadyosan ngayat mo. Biyag mo tinanubot kada kami, darambagin mi daidaton mi.
Santuem kuma Kenday tuyag nga itay datun miken ka ket sa palakuma tamay karida iti padaya apang supapakmit kinadongom o ama. Tumakder tayo, kumararag tayo, kakabsat tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, imbilin ni Apo Meso Kristo nga anak mo nga iroknoy mi dagitoy adaton na pangilagip mi kan kuana. Babaan day tinatudyo a panagserbi mi kan ka, pasantuen na kam di asinubot mo gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itagaayo dagita puspuso yung. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Podno unay maikarigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin gatagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Ta iso gapo ti panangaasi na iti tao ana igamer iti damka. Kinayat na tinagpakumbaba, pinaiyanak ti berhen nga ina, ket babaen ti panagtutuok na inispal na kami iti patay nga awan tongpal na. Ket babaan ti panagungar na imparabor na kadakam ti biag nga awan inggana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Diyos kadagiti amin, amin aparswa. Milangit ken daganap no daiti pakaidayawa. Usana iti kangatwa, madaydayaw ti umay. Itinaganti ako, usana, usana, usana iti kangatwa. Usana, usana, usana iti kangatwa. Pudno nay Apo abiig ka akinasanto ket sikati gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Ta daytoy ti bagik iso amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy ta daytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagip iyo kanyak.
ti misteryo ti pammati. Iti daytoy at tinapay mangan kami, ket iti daytoy akalis uminom kami, iparang-arami ti ipapatay mo, o Apo aking kaiti yaay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, nga adda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, nagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to. Ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda anak kapudno ang nagserbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mekan ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ngay ti basol maili si kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay may ti kinagasat anamnamaen mi, kan iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos na mangingkan, kadagiti basbasol sa nalubungan, mga asika, Cordero di Diyos na mangingkan, kadagiti basbasol sa nalubungan, mga asika, Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, idem kadakam ti kapya, idem Kakabsat adtoy ni Apo Esos, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ngem ti may salae nga saom. Siksika uapo ti bilag ni panakaawat kinakapsot ni panakapakawan nagkurangan mi iturong mo apo ti panagbiag ni ti ayat ti Diyos intay rambakan grasya na asagot pagraramanan tayo ti biyak amin nagabat rigat kenam ay Diyos pagkamangan anyaman abanag tintay biruken anyaman arigat tintay parmeken nga agpaiso Diyos tulaeng,
Diyos pagkamangan. Inayayat mo, Apo, dagiti na panglaw, nakakaasi, dagiti mawaw, kasken ka, o Apo, baliden na ka, tapno ti ayat mo, di may paida, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, na isuti biyang, amin nagapan, rikat kenaman, Diyos pagkamangan, imay ka uapo, ket nagrikat ka, pagpaay ti amin, amin na parswa, panakaadipen, amin nakita, intet mo ti ilim, ti waya-waya, waya ti Diyos, intay pagraramanan. Kinakapsut mi panakapakawan, nagkurangan mi, iturong mo Apo, ti panagbiag mi, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, na isuti biyang, amin nagapan, rikat kenam ay Diyos pagkamangan, anyaman abanag, diintay biruken, anyaman arigat, tintay parmeken, when nga agpaiso, ti Diyos tulaen, tiret kenam nama, pintu aglemen, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, na isuti biyang, amin nagapan, rikat kenam ay Diyos pagkamangan. Kumararag tayo.
Man nakabalin a Diyos, ipaay mo kadi, tatibagi kandara ti anak mo, iso nga inawat mi, pagbalinenda kami ang maitulad ken Kristo, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon, iti Diyos, ti agnanayon nga awanting gana. Kalpasan din na santon ami sa maaramid ti binulan a meeting tayo, dagiti lideres apo, kadagiti bisita nga mayat nga garambutan piking, mangdamag kayo ti taga Salcedo no umay kayo opisina ta iturong da kayo apo adupay ti apo adda kuma kada kayo agdungmog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon ti man nakabalin a Dios ipaay na kuma asi aasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib apakaisalakanan yo adalan na kay kuma di agresat kadagiti pannursuro ti pammati kat pagtalay na edan na kayo iti panagaramid yo iti naimbag. Iturong na kay kumaamapan ken kwa na metlaeng kat ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman ken agagsaktay ti amin ang paramurna. Yag na ken intet na, dara ken amin